Muaj ib tug nas quaj quaj pem ntug hav zoov pem no tuaj, nas ncuav liab qab li sub. No ces dab tus ntxhais tuaj wb tuaj phua tsau yuav hlawv cov teb no. Yuav hlawv tais tais caus li ces yuav laib hlawv nqes hav. Nqes hav no nrad tsis ntshai hluav taws. Hnub vas thiv ces mam tuaj hlawv, me nyuam yaus tej phav ntawd tuaj saib tau hluav taws. Muaj nas ncuav thiab muaj puj daum thiab dab laug quaj tag, cas hnub no tsis hnov ib tug noog quaj li lawm, ho hnov tus niag nas ntawd xwb. Ces hnub no tuaj ua teb tshav ntuj kub thiab tab sis mas tseem tsis tau tav su heev ces kub tsis tau muaj ceem. Cov teb du lug tim teb no lawv cog ntoo yas xwb, ho daim niag tim es kuv ntug tim no thiaj cog qos. Tiam sis mas xyoo no lawv cog tau qos na has, qos tsis tau nqis ces lawv thiaj tsis tau tuaj khawb. Ces yuav tau tuaj hlawv teb, ntshai ntshai tsis tau luag li. Ze ze mab daum zos thiab, ntshe yuav tau tuaj hlawv ntxov ntsis.